Красив как чорон Николай Матананов. Видео маны хана киирээччи да бу иккис миэстэгэ мин патологум эбиттен. Хана кырдык түһэрин, стресс, шок. Время! Not bad, not bad. Табах, арыгы. Арыгы иһиэхтээххин, пиво иһиэхтээххин киһи холкутуйар Оттон дыгыннар иккирдилэригэр туох баар да холоор. Кэсепе полаһы. Напряжение бар бу эбит диэчигин де. Уйбан Бүлүүскэй кинилиин эмиэ киисэбит. Неужели маннык охсусуппут что ли диэх курдук. Барбын, 35 подыл барбын. Дыгыннаан бүтэрин баҕараҕын да. Хас биирдии киһи харчытын туоххар мунньан, дьиэ туттаары, ремоннанаары уонна наконец-то соҕуруу дойдуну баран көрөөр. Эрээри бу сыалларга ситиһэргэ элбэх пай мэһэй баар. Табаарыһын төрөөбүт күнэ, ханнара шашлыкты барааһын кэлээһин, бартын эн атлас сарсын ытыахпыт дииллэр уонна тугу да ыыппаттар. Ол иһин мин билигин эһиэхэ харчыны хайдах мунньарга биир чоккай ньыманы этиэхпин баарым. Биһиги доҕотторбут кредитный потребительский кооператив Аргыс кредит, а бу кредит диэн тыттан наһаа куттанаман. Билин чугайда быһаарыам сэ. Аргыс кредит 2014 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта уонна Саха сирин иһигэр 10 филиаллаах. Икки үлэни нэһилиэнньэҕэ ыытар, онтон биһиги биирин туһунан сиһилии билсиэххэ. Эһиги харчыгытын 11 аҥаар бырыһыҥҥа 6 ыйтан саҕалаан уурдарыаххытын сөп. Холобура 500 тыһыынчаҕытын уурдардаххытына, 6 ыйынан онтукаат 528 тыһыынча 3 мөһөх бэһин алта хоккой буолар. Онтон 1 миллион уурдардаххытына, онтукаат 1 миллион бэһин алта тыһыынча сэттэ мөһөх 12 хоккой буолар. Чоккай быта. Мин бүгүн уурдардахпына ровно алта ыйынан хаҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга миэхэ эбии харчы баар буолуоҕа. Онон мин бүгүн договор баттастым уонна махтал эһиэхэ. Чара ол курдук бүгүн биһиэхэ Манчаары икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Дыгын үс төгүллээх үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайына, республика бодибилдинга уонна фитнес-бикинигэ чемпиона, ону таһынан топ-15 уникально красивых мужчин мира уонна красив как чорон Николай Матананов. Здорово. Здорово, Борис. Здорово, Махтал. Хайа хайдаххыный, туох оруннааххын? Үчүгэй, үлэ-дьарык, үлэ-дьарык. Оннуттан бүгүн бу эйиэхэ кэллим. Все. Тохтан халы хумаров, бите топ-15 уникально красивых мужчин мира диэн тема туһунан. Онуттан ханнар таһарбыттар этэ дии. Ону өйдөөппүн даан булла. Таһарбыттар этэ көрбүтүм, ха. Онтон билигин уже билбэтим. Бар эрэ көрбөтөм. Хата хайдах хаҕаламмыт эти мин көрбүппэр булаана Арман Леваков диэн фотограф Николай Матананов. А, в целом фотосессияны дии. Арман Лиманов диэн киһи. Лиманов диэн. Киһи. Аха, Москва ыҥырбыта, ровно Москваҕа ахан иһэммит Турция баран сүппүт. Онно фотосессияҕа сылдьыбытым, түһэрбитэ. Онтон ол, ол хаацкалары көрөннөр онно укпуттар быһылаах этэ. Оҕата ол Арман бэйэтэ билбиттэ. Ону билбэтим. Хайда бит олар бэйэлэрэ көрбүттэрэ буолуо, көрөн бараннар кинииттэн ыйтан баран таһарбыттара буолуо даҕаны. Ол съемка туһунан туох диэн кэпсиэххин эбит? Русскай хаарыскаларгын бу оту манна тахха тураллар. Чоккай хаарыскалар мен олох көрөн барамын аккы. Вживую түһэрбитэ. Москва ханнары уу кытыытыгар уонна студияҕа эмиэ түһэрбитэ. Это биир күн түһэр этэ. Студия кэнтэ сразу таххан баран түһэн дьоммун кытары. Идьэ дьом оҕо миин бар этэ, бары чуйбаата кэпсэтэ-кэпсэтэ паркаҕа киириппит, аллара ону уу кытыытыгар эмиэ түһэрбитэ. Сөп, онтон туох туһунан, оҕо сааһын туһунан хайыхмаарым. Хайдах оҕо этиний? Коля Матананов диэн. Төһө дьээбэлээх, төһө мэнник? Атын мэник ба. Мэник оҕо этим, маһа кыра диэн. Биир эмит тугу өйдүүгүнэ, мэниктээҥҥин тохтон күүскэ мөҕүллэһэ дьүккүнэ. Аа, мэниктээн кыра диэн оттон наар хараа өйдүөрин тахартым. Эбэлээхпэр кэллэхпин наар эбэлээх мөҕөллөрүтэ эмиэ биһэ таххыбыт түстин түһэрэллэр, онто киирдилэр эмиэ дөттөр биһэ таххыбын тоҕо наар биһэ таххарын. Сөп, ото оскуолаҕа хайда үөрэммиккинэ? Оскуолаттан оҕо курдук иһин биир иһин кыһалла сатыыр этим. Туох хорошист бүтэрбитим. Бартын полностью, да? Ага. Төрт бес. Оны та биир оҕо курдук оҕо барыта ыраадиир ба. Ыраадиир, хайыр кыра мэликтиир ини угут. Ханнык уруогу предмети сөбүлээбэтиини? Сөбүлээбэт да. Кыратык билион. Сөбүлээбэт. Техническое моделирование я ходу. Да, я не люблю этим, конечно. А так, хинерхан хос болар это вроде манык. Чош и не будых. Ластигынан хотоон иҥньыгдык. А так, чү это хөблүр. Эти таатта хан бар орто схотугар барта да ханнык күрүккүнэ? Таатта Түкүлгэ гимназия. Олен истедах баатылын техническое моделирование диэн би Техмод дииллэр да. Техмод. Башы истедах бүгүн бастыгын техмод. Да? То типа тох урок это не техмод. Чөш оҥорон. Чөккөй. Антон холобура оскуолаҕа бүтэрдин, сити хоту аттестатын ыллыбыт уонна студенны киирэргэр мин билэрбинэн эн ФИИни бүтэрбитин, финансово-экономический институт. Хайда беримкини ФИИга? ФИИга оттон паралага барда жаатыр этим, о курдук ким бир көтүтэр көтүтэр бириэмэ бар буолар этэ, а так ким бир нар активист этим. Тух бар тухтарга тэрээһиннэргэ там ректорский смотр, студ весна барытыгар кыттар этим. Ол именно сценка туруораллар этэ, кстати, туохха ректорский смотрга, онтон онно кыайан баран студ веснаҕа миэхэ хайрынааттан барбыппыт, Нальчикка, 2010 сыллаахха, онно Хахайра бастыгытын үһүс буолбута. Еще сценка турбуппут, оҕолор буолан, то үөрбүппүт, бастыгытын үс месте буолла Хахайра бастыгытын. Да, неделяҕа хас күн дьарыктанаҕын? Алта күн. Алта күн. Хэттэ күнтэн алта күн. Хэттэ күнтэн алта күн. Хастыы дьарык буола турары билиэн? Күҥҥэ килиитэ двухразовый. А так ол да иһин киһи аайы холобур алтаҕа үлэлиибин. Алтан аҥаарга лаһан баран хэттиттэн кэлэн дьарыктанабын. Киэһэ тоҕус аҥаарга уоҥҥа дылы. Пятница, понедельник пятница дылы, суббота улаан сарсыарда сүүрүү. Кросс, там отрезки, не курдук. Онно вот же киэһэ банник. Воскресенье отдыхаем. Биир күн. Олора хэттэн аҥарга турабыт. Аҕыс аҥар индики холбун Исаакка дьэ тоҕустан кэлэн эмиэ дьарык билигин холора. Бу май. Июньтан отпуск. Онто үлэҕэ үлэҥ хаса уонтан да? Үлэбэр тон көҥүллэппитим 11 бииртэн диэн. Олора 10 аҥарга ылдьартынабын, ону 11-ге үлэбэр тиийэ Ча считай күнүн хас чаастан хаалар ити хэттиттэн? Хэттэ аҥар. Хэттэ аҥартан диэхэ баха. Онно дьарыктанан бүтэн киэһэ тоҕуска кэлэ. Ата билин билин онну кудук тоҕус аҕыс аҥаар тоҕус тики кэлэбин. Ол холобура онтон обычно биир дьарык буоллаҕына киэһэ тоҕус аҥаар уон өссө хойут буолба кыһынын өссө хараҥара түүн кудук буолаалар түүн кэлэр курдук аха уоҥҥа да уон аҥаарга да кэлээн дии куддьа Кэргэнин туох диэрэй? Кэргэним өйдүүр, көмөлөһөр, холобура кини поддержкалыы буолан этэҥҥэ буолла барыта. Билэрбинэн Work and Travel сылдьыбытын, Work and Travel диэн программа бар. Эн ханна сылдьыбыккыный? Восточный берег, Нью-Йорк, уонна Филадельфия, онно Филадельфия анныгар Вайлвуд диэн куорат баар, городок, село диэххэ буолара. Онно олорон эрэ, онно үлэлээппит. Биир уолга табаарыспытыгар барар сылдьыбытым, Петя диэн. Петя Петров чубатын баран кэлбит биир хайын 2012. Хандар Америка баран кэлбиккин ханна улууска тахан кэлбит курдук кэпсээн асты. Оттон аһан курдук буолбута. Шибайда бэбит эрэ Хайда бит Америка бу холбоһуктаах штабпыт. Ото үшүй бу хайдах телевизорга киинэ көрөбүт оннук же. Киһи тема бастаан шоктунар. Климат хыта туга диэби курдук улахан куорат онтон кыра городокка ми олорор быдан быдан дэриэбинэ дэриэбинэ курдук чебайни курдук үлэлиигин хаччылаһан тыл үөрэтэҕин хаҥа билсиһии дьоннору кытары английскай ничего very well да это разговорная это была билин уже умнар киһи онно нар практикуйдур таха более-менее кэпсэтэҕин биир ыйыгар үөрэнэр киһи хора более-менее это бастаан онтон тиим уже биир ыйынан барытын дүү буолаан онтон уже кэлэмман билин киһим бар Холобура студенчествоҕа бу бу биэс сылгын аҕыйах икки үс тылынан туох диэххин сөбүй? Хайдах ааспытын? Түргэн маатык. Наһаа түргэнник ааһар эбит. Ото үөрэнэ сыртаххына уһун баай курдук. Биэс сыл, онтон уже бүппүтүн кэннэ уже биэс сыл бүттэ да диэх курдук. Студент нааһын бүттэ да эйиэхэ мен буолуо да бүтэрэргэр. Ну курдук түргэн маайтааһан хаалар. Дьол булатта студент дьанны курдук. Колялыын хаһан билсибиккитий? Так, биһиги атын вообще билсиспиппит диэн тыһыынча тоҕус тоҕуһунаҕы сыллаахха биһиги Ытык Күөлгэ Сафронов уулусса көспүппүтүгэр онно оҕо сылдьан билсиспиппит, биир дьиэҕэ олорбуппут, бииргэ улааппыппыт бастаан. Онно кэлин уже улаатан бараммыт иккистээн билсиспиппит диэбит курдук олор буоллаҕа дии. Оттон так оҕо эрдэхпиттэн знакома. Онтон 2009 игин сыллаахха мин ансамблга Аҕыс сыллаах ансамблга көрүү киирбитим. Доҕордоһуу ансамблга биир ансамблы бүтэрбиппит. Уонна тоҕус игин сыллаахтан саҕалаан уже кэпсэтэр буолбуппут. Убайдыы балты курдук этибит бастаан. Ол кэнниттэн 11 сыллаах игин оскуоланы бүтэрэн кэлбитим кэннэ уже сылдьан саҕалаабыппыт диэххэ сөп. Онно 15 сыллаах ыал буолбуппут. Таптал историята хайдах аламмытай? Типа бастаан хайдах хаһан өйдөөбүккүн сөбүлүүбүн диэн. Оттон наар тэҥҥэ дьыбыт ханнары биир мероприятиеларга барбыт, көрсөбүт, онтон уже туох чувстволар бараллар була. Кэпсэтии, алтыһыы диэбит курдук онтон хаалмыта. Китинчэ вот аҕыс именно Дети Азига ол кэнниттэн манна Туймаада стадиоҥҥа чуйбайтык ааспыта. Көрөн олорор Туймааданы. Но именно то биһи үҥкүүтэр үҥкүүлүү хаалаллар дии буолла. Онно чуйбайтык. Китинчэ аҕыска туох чешуйкалар буолбут. Дракон баара дии. Чуйбайта хаанна. Халааспай хайын ааспыта. Тугунан тугунан дьарыктана сылдьыбыккыный олоххор? Вообще бу творческий да буоллун, уонна спортивный да буоллун. Үҥкүү, брейк-данс, ушу, таэквондо биир сыл, ушу үс сыл, онно биир күн карате боруолаабытым просто. Ага, то суены жестко интересно это. Биһиэхэ деревня хоҕа этэ буолла. Ол иһин хайдаҕый диэн просто боруолаан көрөппүн. Наһаа тиийбитим биир күн Отон оччо билэбэтээм онно туха дьэрдим таэквондо, онтон дальше таэквондо ажутым, плавание ажутым, студентный дьон үс сыл, онно блин холоро многоборье була. Ол инне кроссфит, мастер-дыхы, пауэрлифтинг. Ото оскуола дьаҥын ол эти барта студенты келе марган жартана бутын. Эти барта студенты жам. Бес сыл иһигэр эти уонтан даха уончана аттаатым. Атын аха, аха студенты жам басты курстан. Атын тоҕо многоборье кэлэн тохтоотугун ынык элбэҕинэн дьарыктана сырыттын онно тоҕо многоборье Многоборьеҕа бэйэбин буллум диэхэ элбэх баайыга боруобалаан көрөн туох диэхэ таһарыылаах туох эрэ табыллар миэхэ диэхэ үчүгэй оннук Бу модуҥҥа һэ хаамай сөбүлүүр станогун ханныгый? Хаамай сөбүлүүр диэ. Бар даннык. Онтон хаамай сөбүлүүр диэн билбэтим ээ. Биһиэнэ элбэх буо. Барыта үчүгэй. Грифтар манна бааллар, манежкалар грифтар бу стану эй тяга на блоки оҥорор бу блоктар эмиэ үчүгэй баайлар. Это барыта родной, короче. Олох родной зал диэхэ. Второй дом диэхэ. Оннук булата. Считай, өссө күҥҥэ килиитэ дьарытына сылдьар буллаххына өссө быһа көрсөҕүм бу часто. Хас биирдии муннук барыта родной олох. Тэҥҥэ үчүгэй. Хайда этини? Бастакы дыгын түһүлгэтэ хайда этини? Ол долгуйуу хайдах бартааһарын исиһиттэн көрөр интириэһинэй, долгутуулаах. Ол онно бэлэмим суох этэ буолла. Дьарык хайда дьарытынара оччо билбэт этим. Онтон наһаа эппиэтинэстээхтик сыһыннаһаммын диеталыахтаахпын диэммин олох тутаммын ыйаан түһэн хаалбыта хэттэн эттэ буолбута буолаата. Оруобуна күрэхтэһиим күнүн иннинэ иһим ыалдьыбыта. Быар ылан иһибиппит, короче, иһимэспитим быар. Онтон сөбүлээбэккэ иһим хайата буолаата. Онно өссө онто халтаан өссө ырыган курдук көстөбүн билбитим. Кыра ол курдук кыралай. Болох бэһээ көрбүтүм дии. Видеотын дии. Николай Матаннаанах маннык маннык Ютубка е. Олох кык. Этто этте киле. Эттон толстуча. Онно 12 12 иһиттен 12 болбут этэ. 12 болбутум. А так онно туох тутумҥа хайабытым. Тутуммун ыксааммын ылан испитим. Бу турар судья диэхтээх диэбитим главный судьялар этэллэр быһылаах этэ. Эппитэ, ону көрбөккөбүн олох бэлэмнэн олорон була. Бу киһи дии турбутум онно этэмистилэр. Уже көрбүтүм Любомир киитэ киирдэ. Онтон үсүһэ киирэн оо ыксааммын биирдэр киирдим. Эргиэн иһэн биирдэр гиэн бараммын иккиспэр маннык тууран истим алхас. Онтон уже бүтэн халлаам Онно очко үһүйбүтэ, очком Үскө бөҕөтө аҕылыннаҕа дии. Онно холобура үчүгдүк кирбитим эбитэ буоллар уже ото уон иһэр киириэм этэ. А так бэйэн атын искер били туох ханаа киирбите холор кыһыйан бараммын мин кытаатахтаахпын эбэтэр туох диэн ол миэнэ буолбатах эбит диэн кирбите. Э хо мин буолбатах иннем буолбатах этэ. Уже дьарыктанардыы киисэрдии кэллэм дьону хана уже уонна уже кыһыйан баран хылыбыга дьарыктаммытым. Икки сылга уже алтыс буолбуппун кэннэ тренербыт Иван Милюшкай молодец диэбитигэр дьэ иһин ханаам хайаабыта бэттэх кэлбитэ. Онтон уже дьэ хайдах дьарыктанары онтон билбитим. Билэн киирэн барбытым, уже сыл аайы киһи билэрэ элбиир. Дьарыгын эмиэ тупсан иһэр, киһи опыта кэлэн иһэр. Ону курдук. Мы занимаемся ремонтом квартир под ключ в течение 5 лет и уже отремонтировали более чем 300 квартир в городе Якутске. Каждый день мы консультируем клиентов о том, как можно сделать их дом уютнее и красивее. С помощью комфортных в быту наши дизайнеры помогут правильно спроектировать перепланировку, электрические сети и расстановку мебели в квартире. а также визуализирует в 3D-дизайне все ваши пожелания по внешнему виду всех комнат, кухни и ванной. Компания «Фаворит Строй Якутск». Икки мүтэ барарга мин ааҕан иһэбин да? Э, мантии. 30 мүнтэ аста, э, 30 күндэ хаалла диин. А, тон 30 күндэнэ. Онтон 1 мүнтэ хаалла диин. 30 күндэ хаалла, 15 күндэ, 10 күндэ, 5 күндэ, 4 3 киби. Онтон он ааҕан иһэбин да О, бэм ааҕан. А, бэм ааҕан. Товар сыһа ааҕан дьэ. Или ах, ааҕан буохана. Судьи готовы? Билим, чей! Биир, икки, үс, түөрт, биэс, биэһэн алта, биэһэн сэттэ. Время! Биэһэн сэттэни аахтым мин. Аха аахтын? Биэһэн биэ ылаабытым. Үчүгэй, доволен да ча? Нормально. Биэһэн сэттэргит. Not bad, not bad. Коля төһө атыный маннык дьиэтигэр холобур биһи примерно манна көрөөччүлэр быһыытынан билэбит по декораны бытыгын кыттарыттан билэбит киинэ оһоллортон билэбит в жизни хайда Атын инник же да Ох, атын билбэтим хайдах дьон көрөрүн. Мин уже сатаан оннук со стороны көрбөтүм буолуо диэххэ да. А так кыргыттар игин инник же туохтаан дьон ыйталлар этэ инник же маннык малословный, спокойный баҕайы игин диэн жизнь инник буолбатах. Быдан туохтаах игин юмордаах игин буоллаҕа более юмордаах, более аһаҕас игин. Ону в жизни раската кинини туох курдук саныыллар быһылаах. Онтон дьон наһаа туох игин, наһаа серьезный курдук саныыллар быһылаах үлэтигэр игин. А так в жизни мэлиэк игин табаарыстара чугас дьону билэллэр. Предложение оҥорбутум. Оҥорон? Хайда этини предложение оҥоробун? Туох оҥорбутум? Туох баар дии. Табагинский мыс мыраҥҥа олох именно закат этэ, үчүгэй баай күн этэ, халлаан дьүүнэйин үчүгэй баай этэ. Онно күлэйдии бардыбыт диэбитим. Массыынанан тиийбиппит. Дьоммун булаар дэттэн биир табаарыспын, бырааппын, ийэлээх аҕам иин эрдэттэн тиийэн эдьиийим иин тиийэн шарик отто дьиэбитигэр үрдэхпит дии бары. Онно тиийэннэр эмиэ эмиэ сүрэн бараннар роза манна кутарыны роза ылбытым, лепестки сүрэх оҥорбуттара уонна хас даҕаны шарик маннык ыйаан баран кыһыл шариктар сүрэхтэр. Олору ыйаабыттара. Онно биһи холобура вышкалы тиийэн баран түһэн баран таххабыт, онно дальше бара туруппа. Дии Дарья. Бати баран сепнары, о, тухара бара бит диэн була. Онно тиийбит ол үрэхтэр, маннык конфетти не курдук дьэ, аны вай не билбитэ. Онтон дьонно уже оҥордоом диэн аны барытын тыабыттан ыраахтан видеонан хаацкаа түөрэн усталбыттар бар. Хас сыллаах оҥорбуккуна? Китинча уон түөт кэннэ да 15-ке да буолаата. Те соһуйбута да? Соһуйба. Вообще не ожидал. Билбэт этэ да? Хоппа. Сюрприз. Эчийии туһунан. Туоххун эчиппиккиний, ханнык көрүҥҥэ? Бицепс бедра кэннигэр быстыбыта бицепс бедра заднийым. Мас тардыыга дьиҥинэн улахан травма буолла дии. Ону олох кимиэхэ да көсөөбөккө дьиҥинэн бастаан оннук травма киһигэр хайыыр толкуйдуур ыарахан ыарахан байтык ааһар стресс шок Онтон буллаҕына туох диэбиттэрэ. Боруобалаан көр, хайдах барарын гынан баран билин оспутун кэннэ иккистээн быһан биһимиэхэ наада диэбиттэрэ. Ол иһин 2-3 ый сынньана түс диэбиттэрэ. Ону мин как раз айын сынньаммытым, ону күһүн кэлэн мин постепенно аҥалаан, ууннаран, растяжкалаан дьарыктан киирэн барбытым. Онтон этэҥҥэ буолбута. Хыл аҥаара иһин иһигэр биллэрэр этэ. Онтон билин үчүгэй. Олох ханаппат. Оо, блин, вообще суох даже. Ото туох диэбитэ? Дьоннорун оҥорбуттарынааҕар үчүгэйдик оҥордум диэбитэ. Оннук диэбитэ оннук үчүгэй байтык хата тэҥҥэ. Төһө романтигый Николай Матаннанов? Аха, романтик. Онтон билигин, допустим, романтик ылан көрдөххө, киһи үөрэнэн хаалар буллаа дии. Онтон санаатахха, ынырык романтик этэ. Үөрэнэ сырыттахпыт эҥин студенныы сырыттахпытына араас тохтара игин маннык поступоктарын иин билин сыаналаан көрдөххө ынырык романтичнай тохтары табаарыстарын көмөлөһөннөрөн ыҥыран араас чүмэчинэн суруйара хайыыра игин довольно романтичный тохтор бааллар этэ оннук түгэннэр. Самай самай ханнык подарогын били оригинальный диэххэ эбий? Атын наар хайаан даҕаны билигин допустим мин дьиэ көһөрбүтүгэр игин открыткаларбытын көрөр наһаа үчүгэй открыткалары постоянно ис дууһатыттан суруйааччы онтуката үчүгэй баайы киһи билин кэлин көрөрүгэр олох тобус толору барытын текстын барытын суруйаан игин диэбитти а так билбэтим подарога барыт хаҥка игин буолуо студенныы сылдьан онно хаҥкалыы барар гына игин диэн. Онтон үҥкүү чааһыгар барар булахпытына, өссө мин билэрбинэн эн Южный Корея, Сеул, Сеул да Южный Корея дьүдүйүн диэн. Во-во. Ити ровно трамвалынан баран дыгыны көтүтэр хылбар баражыппыт айын. Онно туох диэн буолбута. Всемирный фестиваль народных танцев таарыстарбын ыҥыран учуталбыт оҕолору дьоорбута, онно аҕайах студеннары дьоорбута, ол быһыгар миигин. Онно миэхэ Ремман эппитэ, туох сольнай үҥкүү бар, сольнай үҥкүү эйиэхэ туруохпут баҕарабын диэбитэ. Ровно баттаҕым уһун этэ онно. Туох диэхэ Боотур үҥкүүтэ саха модерн үҥкүү туруорбуттара миэхэ онно таарыстар бытын ыҥыраан куорат үҥкүүһүттэрин ыҥыран диэхэ туруорбуттара. Үчүгэй баайтык онно тиийэн эмиэ үһүс миэстэ буолбут. Гран-при үһүс. Уопсайга онно личныйга эмиэ үһүс буолбут. Оҕотон үҥкүлэҥ эмиэ үһүс. А то сольныйга. А так онно туох диэн эбит. Сольный уонна дуэт дуэтом диэн эбит. То есть мин сольный онно атын дойдулартан дуэттар баалар этэ еще байтык. Оны оны мин оҕотох булан баар онно эмиэ биһи дуэттар бут эби болар эмиэ баар хан иккисиим ол эппин да бастыгы Ата ханнык дойду киһитэ бастаабытын идүүн да? Отоос дуэт этэ. Дуэтэн буллаҕына олох аристократ курдук олох наһаа үчүгүйдүк таҥастаах кырыһыба дьоннор кэлбиттэрэ Англия буолаа этэ. Ду Польша этэ ду. Курдук буолаа этэ наһаа үчүгэй этэ. Условно Дуэт кэлбитэ. Короче, бастыы кис дуэт, онтон мин үһүс сольнай, төрдүс эмиэ сольнай буолбута. Онтон эмиэ дуэттар эмиэ дальше бааллар этэ. Ача маннык туһанаан көрдөххүнэ туох да бастакы миэстэ Англия, условно иккис миэстэ Польша, онно үһүс миэстэ Таатта буола. Оҕотоон таххар. Атын утиахтаах. Ото бу турарым эбит учталарбар махтанабын манна күһү уолтарга. Онна дружба ансамбл руководителигэр Валентин Константинович ыҥырбытыгар махтанабыппа. Бастык. Холобур була мин Коляны бэйэм билэбин һэ, уонна киниттэн наар сөҕөр этим. Тоҕо этэргин хасыр да холор таххан барар дьиэттэн, ол били тохтардаах аһан аһан укта сылдьар мэлдьи. Хасыр да үлэлии барда, онтон киэһэ дьартына кэллэ уонна дьиэтигэр уоҥҥа барар. Хайа тулуйаҕыный? Ай, киһи онно кыралаан үөрэнэр диэбиттии. Бастаан саҥа ыал буолбуппутун кэннэ, саҥа ыал буоларбытыгар 2015 сыллаха Коля Сыдыгыҥы кытта илик этэ. Кроссфитынан дьарыктанар этэ. Нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктанар этэ. Ол 15 сыллаахха, онно нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктанарыгар мин уже хайыыр этим, кыһырар этим. Эдэр ыал буоллахпыт дии. Онно бэйэм соҕотохпун, өссө оҕолоно иликпит, игин тэһийбэппин. Ол иһин тэһийбэккэ игин оннук хайыыр этим, но тем не менее бэйэм ыал буолуохпут иннинэ кыралаан для себя дьарыктанар этим. Аны ол дьарыктаммыт буоламмын син бир билэр буоллаҕым дии. Хайдах буоларын, после работы дьарык иин дьону син өйдүүр этим. Онтон уже оҕоломмуппут кэннэ игин, конечно же, естественно, кыһырар этим. Отой кыһырам да оннук внимание көрдөммүн бэйэм математик буоллаҕым дии, тохпунан идэбинэн, бастакы идэбинэн, ол иһин даже чаһынан суоттаан таһаарар этим. Хас чаас кини үлэлиирин, хас чаас залга сылдьарын, хас чаас миин кытта сылдьарын суоттаамын оннук Коляҕа капайдыыр этим игин. Ол кэнтэн киһи син бир үөрэнэр. Ол атын испитин аайы үөрэнэҕин, онно туох дии санаабытым кэлин киһиэхэ бэйэтигэр туспа интэриэстээх буолуон наада. Киһи бэйэтэ интэриэстээх буолуон наада. Мин бастакы декреппэр, например, Инстаграм магазиннаах этим кыракый уонна иистэнэр этим на заказ. Ол иһин оннук бэйэтэ интерес буллаххына, чоҕону уже дьарыктанара игин нормально болар. Билигин уже үөрэнэн хаалбыппыт буолуохтааҕын курдук. Это явно дьүөгэлэр инник киир буолуохтаахтар да подругалар Аха, били кэпсэт ким хаска бүтэрин, игин оннук кэпсэттэххэ игин син бир хайдах, тоҕо көҥүлүгүнүй диэн ыйыталлар этэ. Ону онтон киһи өйдүүр киһи өйдүүрэ буолуо дии саныыбын. Мин миэхэ биир туох плюс курдук болор буолаа дии. Аҕам эмиэ спортсмен этэ. Ол иһин там папабыт наар залга сылдьар диэн хайдах эрэ один из вариантов нормы буолар этэ. Ол иһин киһи син үөрэнэр. Аҕам Петр Матананов холобур эмиэ биир. манна мадьыны быһыытынан Саха Республикатын спордун маастара дии. Уонна Дыгын Ньутун тоҕоһун хас тоҕоһун сэттэ сыллаах иккис миэстэ үрүҥ көмүс медаль хаһаайынай. Аҕан төһө хаяччыны холор бу уоннык спорка киир, спортсмен бол. Ити түөр маны этиэхпин сөп. Миэхэ свобода биэрбитэ. Хайдах баараҕын, оннук дьарыкта мин иин олох именно спортка барыахтаахмын дьарыктанаан диэн хайыбын диэн хайабатаҕа. Оннук гымматаҕа. Онтон онно онно эмиэ махтанамын холобура. Атын эмиэ өттүнэн хайыннаам дии курдук. Хас Дыгын бэйэтэ күрэҕэ буоллун, республика чемпионата буоллун, Николай Матананов аҕата мэлдьи кэлэн олорор дии. Олох сылдьар, көрөр, үлэлиир. Мин туох ба, ону биле, мин киллиин хаһанаан кэпсэтэн, ото били дорооболоһон эрэ билэбин. Эрээри ыраахтан көрдөхпүнэ туох баа курдук, били ассоциация иһин биир киһи тоҕо биэрэр быттан кини наар маннык хайаан олорор, биле маннык токуйдур токуйдур баа взглядтаах олорор, онно биле олох одулаан Корона көрөн олорор онно маннык туох эбэһээт телефоҥҥа эбэтэр лиискэ били бааллар очколар хурунан иһэн онно көрөн бараммын туох били хайда ми халлааччы кутталаах бай киһи булааччы онно Коля хоттордоҕуна кыратык кэлэн хайыры уола хаҥарары буолуо инне хайдар ханаамаччы оннук ба оннук ми баар аха спортка Дыгын онньутугар кытын диэн холор эрдэттэн хайыһааны ырыта да этэр этэ да Отто бу Боотур клубка Иван Болюскайга кини кэпсэнэ кэлбитэ серьезно дьарыктанар многовориялынан многовориялынан дьарыктанар хамаара буолхан уйбааны кэпсэтэн көрө кэпсэтэн көрөбүн диэбитэ. А арыйан көр диэбитим. Эрийбитэ. А кэпсэттим барар үһүн асын тиийээр диэбитэ. Оннук онтон хаалмыта. Уйбааҥҥа кэлбитим. Модуҥҥа. Оннук многоборьеҕа хаҕаламмыта мин аҕам туйаҕын хатырыахтаахпын диэн былаах олорор. Кини кытта сылдьыбыта, иккис буолбута мин эмиэ олоро кини курдук этиэхпин наада диэн этэ бастаан. Онтон миэстэлээһиннэр кэлэллэр, маннык результаттар. Онтон уже туоххун райоҥҥун чиэһин көмүскүүгүн диэн ол кэнниттэн кэлэр уже саха культурата хайдара. Многоборье, саха культурата хайдара уже ол кэнниттэн. Ол ол туһугар билин холор многоборье билин популярна диэхэ хайдан иһэр. Оҕо бөҕө дьарыктанар. Сыл аайы оскуола оҕолоро оскуоланы бүтэрэн, бастакы курска кэлээт да сразу биһиэхэ кэлэллэр холура. Үчүгэй хайдыы бара турар. Отонно улахан күүс, сүдү күүһү эһэ оҥорортахыт. Бу билигин киисээ дьылыбаттар. Аха, билигин көрөллөр бу. Ата бэйэн халайдын спортунан дыгыннаан бүтерин баҕараҕын да? Онтон оннук диэччим. Хаһан бүтэҕиний диэччим. Ол эрэн санаан көрдөххө син биир спорт кини олоҕугар хаһан баҕар баар буолуоҕа. Хаһан даҕаны олохпутуттан полностью спорт суох буолан хаалыа суоҕа. Хаһан баҕар тохтоон хааллаҕына наоборот муодарҕыаҕым. Дьарыктаммат буоллаҕына кини бэйэтин маннык энергичностэ, бэйэтин туга туох дииллэрий темперамена игин син бир кини олоҕугар спорт баар буолуохтаах. Ол иһин тыгыҥҥа игин өр, өр дьарыктабын игин диир онтон киһи туох диэбиттии үөрэн онтон оннук буолар буоллаҕына буолар. Кыттаҕым бу диэбит. Оннук курдук аха. Өссө киинэҕэ уһуллубутун дии. Аа, Бэйбэрикээн диэн киинэҕэ. Ол ньире ханна эрэ уһуллубутум мутам туора бile Боотурда мин тугу өйдөөн хаалбытым. Манна хааскытын баар булдахпына киллэриэхпит ким ити Новгородов Никита эн Ол оттон Бэйбэрикээн Ол Бэйбэрикээҥҥэ Ол Бэйбэрикээн. Бу манна хап-хара туора. Ити кинилэр таас боотурдар. Мин была Алтан Боотур диэн именно Бэйбэрикээн иккис оҕото Алтаана Куону быһыы барабын. Балтыбын куһаан күүс уорар, ону тиийэммин быһыы барабын, чебатых. Оттон Хайда манна кастинг быһыытынан киирбитин да бүтэр. Ох, просто режиссер эрийбитэ. Константин, он Риман, я хочу предложить это. А, давай, я хочу интересно диэбитим миэхэ. А так, туох диалог биир бар этэ, биир улахан диалог. Ону бат үөрэппитим. Бэйбэрикээҥҥэ улахан хас смена уһуллубуккуну? А, вот икки неделя была Бу неделя бүтүүтэ Суоттуга барар этибит. Онно тиэн уһуллубут, онтон төттөрү кэлэн Мамянскай неделя пятница баран бан хайыбыт уһуллар этибит аха. Хайдаҕай вообще киинэ уһуллар да хайдабыт Аа, хайдабыт идея. Онтон интэриэһинэй үчүгэй бай саҥа опыт маннык таһаттан көрө буотах иһиттэн уһуллар үчүгэй бай маннык команда устар үчүгэй байды хомунуу туох камералары барын туруораллар диэхэ да онтон ис иһиттэн хайдах атынарын билбэппин гаман боростуойдук эттэххиник үлэ холобура таҥастарын таҥыннараллар отдельно таҥаска эппиэттиир киһи камера эппиэттиир киһи звук уот диэки үчүгэй бай интэриэһинэй Бэйэҥ көрбүтүҥ бэйбэкэни? Көрбүтүм. Предпоказ буолбута. Онно тиэн көрбүт үчүгэй баайта. Олох маннык охсуһуу им баар булла дии. Ону көрөн ман дьиҥнээх курдук неужели маннык охсусуппут что ли диэх курдук киһи соһуйа үөрэр кытары. Онтон кинотеатрга эмиэ көрдөрбүттэрэ. Айах кэм быһалаата. Хас бу хас этэ дуу былырыын былырыын быһалаата. Үчүгэй дьоннор көрөн өбүлэбиттэрэ. Оттон питание өттүнэн кэргэним астыыр, барытын кини билэр, төһө углевод, төһө белок иэхтээхпин урут ааҕар этибит. Олору мин кинигэ мөлөһүннэрэр этим, хаһы иэхпин нааданый, хас белок, урут ааҕа олох граммынан туох хоптор этибит бокска, контейнерга. Онтон билин уже примерно билэ буллади. Ол иһин примерно бачча иһиэтэхпинэ миэхэ хөп буолар. Арый ыйаамын таһаарарындахпына холор арый элбэҕи аһыыбын. Арый тутуохпун наада буоллаҕына арый кыраны соответственно оннук. Мото миннигэһи интэһэ сиини. Миннигэһи диэн холобура шоколадта. Шоколадта, там торт, мороженое. Оттон киһи билин холобура олох пп туттаҕына иһэм наһаа баарар. Ол момеҥҥа тамаардахпына иһиибин. Отон наһаа олох күн аайы атлаһа-атлаһа иирдин хоох би. Бириэмэ да хоҕоннук. А так кулаана баардахпына хиччүүн аха. Ата кэргэнин тутуһар да эмиэ эн холор диета тутуһар таххана кини эмиэ пупулырда. Аха ту тэҥҥинэн кини миэхин тутар. Бэйэтэ уже билэр булла ди. Эмиэ оннук же. Онтон хин биир бырааһынньыктарга тиийдэхпит тахын бириибит. Ото били маннык арай табаарыстарын бары куолай олороллор. Онно били киһи маннык тардылаһааччы. Атын биирдэ дэһэм ба. Неделя биирдэ иһиэхэ диэхэ олоро. Неделя биирдэ киинэҕэ бардахха попкорн там кола не бардахпытынаттан билин уже икки оҕолоох ыарахан киинэҕэ барар диэхэ да. Ол иһин билин уже реже. Онно кэргэнин астаабыт аһаттан хаамай сөбүлүүр блюдан ханныгый? Хаамай сөбүлүүр. Наһаа үчүгэй тухтар оҥорор. Духовкаҕа буспут шөббай курусса лапсалаах илиириистээх шөббай. Онно бургер наһаа үчүгэй бургердэр оҥорор. Именно домашний. Именно бургердэр тухтарын ылааччыбыт. Булочкаларын Уонна дьиэбитигэр кэлэммин киһи сүрбатык астаан баран ух астас наһаа үчүгэй. Бургеры хэвдир киһи хамайгыннаабат дии. Да. Оттон онно зараас иккини араас үһүбүн икки. Бүгүн хассардаттан жартын хажаамты. Э, вообще жер тахылкын. Хасан тахылкын жеттен? Сырда хыскатай. Аҕыс аҕыс беске аҕыс бес саат. Аҕыс бес саат. Билигин була биһиэхэ бу хэттен 19 ааста. Дьиэ киирбэтэ 12 час буоланна аскын бартын дьиэ жаамты диэанна. Кыдыр иму көрө хомар. Да. Уже хитам детту. Да, башы контейнер. Контейнер бар. Уоннык сумка бар буолар. Онна иһигэр обед, обед, ужин, витамины, уонна боди пит. А, маны мета, хибин билей. Ким астыр аскын? Женам. Аны завтрагын, обедын, ужин атын-атын аст болады. Завтрак сәдда хмыт хибин, үс или икки үс или хмыт аннугар овсянка олорда олорда. Овсяныха. Отон онно бар было яблоко, там бананы и не Это обед, ужин, атын-атын ас болады. Обед, ужин, холора, гарниргар, гречка, лапша или там рис улар Белок обязательно, эт, онна клетчатка бар буолуохтаах, овощи, фрукты обязательно там оҕурсуу, помидор, инди куттук. Спорт школаҕа, холобура физкультурнайга туохтар питание өттүнэн үөрэтэллэригэр эйин туох дииллэр именно бэйэн бэйэскин хиир үчүгэй дииллэр холобура именно столовойга баран тото аһаан биһэр куһаан ол иһин бэйэн дьиэҕэр астаммыта үчүгэй диэн оннук курдук именно спортсмен киһиэхэ оннук. Бу улаан билиэппит блюдом куриные плечики маринадтанан баран духовкаҕа буспут. Хамыйы блюдом онно именно фирменный бургер домашний буоллаҕына булочката мен женам бэйэтэ астаабыта. Так что блин бургулаан көрөн специально для тебя. Да. Жесткая, жесткая, жесткая Бу очо олох полностью бартын бэйэтэ да? Ага. Дьэрэ. Дьэрэ. Ох. Дьэрэ Башы туох бүтэ? Не кудук. Хас хас бургерин болбут өтө болуору. Нарысыгын да. Онтон били кыракиһи чугаһаатаҕына уже постоянно киһи ПП рецепторы көрдөөбүтүнэн барар дьэ. Ача бу ПП бургер да. Ускайөте ПП бургер. Арсева хоруйохпут. Эн осе алтата кытыннын быйыл хэттиһин дие. Быйыл хэттис хоонун ол алтата кыттаргар буллаҕына үстэ миэстэлэстин, үһүн иккис миэстэлэ, үһүн иккис миэстэ, биирдэ он иккис, биирдэ алтыс уонна биирдэ хас Хэттис була жут. Биирдэ хэттис. Аха, ол туох трамба кэнниттэн икки тыһыынча хүрбэҕэ кэлэрбэр. Уонна иннитен туран холор иккис миэстэ биирдэ маны хана киирээччи да бу иккис миэстэ мин потологум эбиттен. Ох, потолок тем, Оттон потологум эбит олох диэн санаа суох. До конца. Та биир хайатар даҕаны сылбын итиэхтээхпин диэн санаалаахпын. Маннык курдук элбэх дьарык бириэмэ биэрэн баран иһин биир олох хайатар даҕаны до конца итиэхтээхпин. Дэгини биирдэ ылаҕын дуо эбэтэр олох эмиэ А, не ыйыталлар, оттон билигин баарбын, 35 барлы баарбын. Холобура, иһин биир дьарык пока баар эрдэҕинэ. Холобура, тренербит түрдүн саһыгар дылы, түрдүн саһыгар дыгыҥҥа кыттан турардаахпыт да. Ол иһин хаха киһитэ холобура түрдүн саһыгар даҕаны дылы дьарыктанан результат көрдөрүөн сөп. Ол үчүгэй холобура оннук. Онно өйдүүрүн оһо тоҕо дьарык кэмигэр Уйбаан этээччи туһара диэн төрөөбүт күн туһунан кэсүйбүтүнэ хата төрөөбүт күннээччини диэн иттим. Өйдүүбүн. Эппите мин сүлбэ сыл сүлбэ сыл төрөөбүт күннээбэтэ. Төрөөбүт күммүн бадаам сүлбэ сыл буола диэбит этэ да. Ровно дыгын кэмигэр буолар дии төрөөбүт күнэ. Алиһин тохторда. Мне сказали, что ты с папой ходишь вместе на тренировки. Да, да. хожу. Значит, что там делаешь? Я приношу ему как там стрелы, с ним бегаю много. И все. И все, да? Угу. Игоря Дыгына смотришь, да? Да. Тогда он бегает, я за него очень сильно болею. И мы с бабушкой тоже, и со всей семьей тоже. Холобура, истибитин на колена красив как чорон диэн ааттыыларын истите? Көрбүтүм аха. Туох тяханыгын иһине? Туох тиэхпиний? Киһи син бир допустим, внешнигин, ага, красивый, внешне маннык красивый диэн көрөбүн, но улахан, онно улахан уурбаппыт, олото улахан уурбаппыт диэхэ дьиэбит иһигэр бэйэбит улаханнык ону хайаабаппыт, не зацикливаемся диэбит дии. Ата төһө бэйэн күнлээччини холобур комментарийын холор алҕас ааҕарым буолуо элбэх баайы Ааҕабын, спокойно хайыыбын реакциялыыбын. Тоҕо диэтэххэ били суруйаллар, оннук элбэх киһи оннук комментарийдар иһин баар буолар буолтара дии хаһан баҕар. Онно допустим, отон тухха игин ханна эрэ маннык социальный сетька игин тахсар буоллаҕына, оччоҕуна хаһан баҕар комментарий будут диэбит дии. Ону күлэбит эрэ, дьээбилии билигин сороҕор. Хаҥа дьыл кэнниттэн, хаҥа дьыл кэмнэригэр ити өрөбүллэригэр былаана Сүллүкүн таптала диэн манна спектакль буолар ба дии. Спектакль бастакы иккис чааһа, бу иккис чааһа буолан таххыбыта. Давай, онно хайда тиийдиэни ким ыҥырдан эйиин онно? Ол онно режиссер ыҥырбыта 2019 сүрбэ оруолуна. Ну, в общем, күһүн ыҥыран баран спектакль оҥорохпутун баарабыт, эйиин главный рольга көрөбүт диэтэхтэрэ дии. Ну, хорошо диэбитим, аны туга хатыыны тугу гына ну, то үҥкүүбүн көрдөрөхпүн эппиэтээбит. Э, как раз оһуобай эбит диэн видеотын көрөн маан вообще ровно эбит диэн үөрбүттэрэ көппүттэрэ. Еще бааттык мустууппут, репетиция бөҕөтө, гаражка репетиция, не ханна месте баарынан еще бааттык. Мустан баран тан кэнсиэр хас даҕаны аншлаг буолбута. Түөт бес кэнсиэр быһылаа этэ. Тон быйыл буллаҕына уже эмиэ бу хаҥа дьылга 2022 бөскө болар буллаҕа дии. Бастакы чааһын бастакы түөрт күн онньоотуут быһылаа этэ. Онтон кэлэр үс түөрт күн эмиэ иккис чааһын. Аха, иккис чааһыгар Уйбаан бар, тренерим Уйбаан Бүлүүскэй. Кинилиин эмиэ киисэбит. Так үчүгэй байтык кыһаллан ойуур этэ. Адьхай була. Эппиттерин оҥорор, үчүгэй байтык до конца тылын тыла эмиэ хумбай. Конце кэлэн хумбай диалог этэр, үчүгэй байтык үөрэтэн ырыалыырын. Уйбаан да. Уйбаан үчүгэй бай элегенте ырыалаабыта. Дьоннор сөбүлээбиттэр. Мин атын билбэппин. Үчүгэй бай элегенте ырыалаабыта. Онтон ырыа тойук элбэх. Главный ыллыбыт. Кыргыттар барылыыллар. Онтон Дыгыннар икки ардыларыгар туох баар да холор Тивон икки боотур баар. Интрига быһыытынан холор кэсипэ полааһын, кистээһин, дьарык кистээһиннэр тохтаары. Онтон спортка кэпсэппэт булааһын спортсменнар кирлерынан диэн баар ол аата туох диэн спортивная злость. Онтон холор күрэхтэһии биир киһи бээтин күүһүн түмэр булаа дии. Яха, так ким биир кэпсэтиэр кыччыр күрэхтэһии чугаһатаҕына диэхэ. Это холор замечайдыр киһи биһи били просто как зрители көрөп. Отон мин өйдүүрбүнэн эн этээччигин. Эн модуҥҥа кэлэр, уонна уһаразы чувствуйдугун, онно о, уже напряжение барбыт эбит диэччигин диэ. Уолаттар кирларынан кэлэн кэпсэтэн көрөр, миин кытта, там дьулуһу кытта, уолаттар кытта кэпсэтэн көрөр, онно дьиктигин өйдүүбүн. Эн Ата хаддары жио били бары шуадык хаңа жылгарлы шуадык күлү бере көстөдүлөр. Та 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 жабылхалар хайылар онтон бу дыгын чугаһатан уже бэбелер чугаһааттар улахан караана. То болар ба. Совсем. Онтон туох это куһаҕан дьаллык өттүнэн куһаҕан дьаллыгы ата чи аргы мин билэрбинэн вообще табах аргы там ол бырас олох утараҕан онна табах хоух аргы хоух аха зор тугу мит иһэн көрбүтүн аргыттан а тун иһэн көрмө пиво бурулаан көрбүтүм амсайын көрө боҕо оҕо дьэн бурулаан Отон отон остолго турар бу самсайын көрөм а так була билбэтим ити хантан кэлбитим миэхэ Дөлбү ким кумирым ким ди кыра тахпыттан жигижан кини көрбүн өлүм кини ме испат аргалаатына берне атыта вот болоду не хаду Ата так блин ушунан жартынар дэхпина ушум тренер этер этэ аргы ихтаахан нет пиво ихтаахан кихи хол кутуергына да Москва онтон блин эме холар дьоннор этеллер ис дииллэр холар пиво да ис там маны хынньанар гына расслабить ухар гына диэн да онтон миэхэ ол хынньалы хынньанар холкутуйар банникка диибин холора уотаҕа тиэбин парилкаҕа киирэбин онно ол хүддэҕин хөп оҥорор чүй Оннук элбэх баайын дьарыктанар буолан, кини постоянно туохтаах хайаан даҕаны өрөбүллэргэ оҕолору күлэйдэтиэхтээхпин диэн сыаллаах буолар. Ол иһин суббота, воскресенье олох максимально оҕолору кытта игин сылдьабыт. Баанньыгы игин ыраатта эмиэ утарар этим. Субботаҕа туспа бэйэтэ дьарык курдук диэн. Оттон ол кэннэ воскресенье мин күнүм буолбутун кэннэ уже нормально. Уонна хүлүүкүн тапсан кэнтэн төһө элбэх үтүө тыллар комментарий биир эмитэ комментарий айда ханыхпытын хэпта. Те биир күллэх байын этиэм туох диэн. Биир детскай маһыҥҥа турабын, тугар ылаары турабын. Ну оллааны биир чүөчээ көрөн баран туох диир. А, вы же Сулукан, вы же Сулукан диир. Ону мин көрөн бараммын Нет, я не Сулукан, я не, я не Сулукана диибин. Ону Сулукан диэн дойдуну нэһилиэгэ этэр дуу диибин. Мен били нэһилиэктэргэ кытары үлэлии буоламмын ханнык эрэ атын нэһилиэгэ этэр дуу диибин. Мен, мин ылбат нэһилиэкпин этэр диибин. Хо-хо, я не Сулукан диим була. Не, нет диибин. Онтон баран хаалла. Онтон аһанаан уже атлаһа тураммын толкуйдаан бараммын аһанаатым. Ровно аа Сулукан диэн сүллүкүүн диэбит эбит. Онтон сүллүкүүн диэн ол Сулукан диэн үчүгэй байтык ааттыыр буолбуттара. Аллах ньучча Аа, нуччалаан арайтата бэтим баһанай ду нуччалаата. Астык чечена бу спектакль ол ньуччалыы тыллаах хахаларбыт олор олохтоохтор бары кэлбиттэр эбит. Кимнен таптаан аттыгын кэргеген? Атын эти ханада да. Тэ бэдим эдэ хана иши уота. Атынык аттыгын да? Аха, тун Алина диин Алинка иди. Ата ең кимнен аттыр? Мен кол дир, кол дир. Та бар булар баһын би парлар келлерин бәлерин ласкательный кырааттын аттыла боди. Халура хас бидди ута бу тенденция бар хас бидди боодуру туга диэн аатылар холор жулуһу таас боодур дииллэр онтон Николай Матананов туох боодуру. Оттон Хоһуун Боотур диэн туохтаах бэйэтэ Хоһуун Боотур диэн маннык аатынан көрөн таһаарбыта. Онно мин санаабар барсар киниэхэ бэйэтигэр туохтаах эгин маннык сыалын ситиһэр там хоһуун диэн то маннык смелый диэн болор буоллаҕа дии. Аны көрөр даҕаттан мин бэйэтэ исиһиттэн игин ыннырык туох этэ оҕо быһыытынан ынырык энергичнай, ынырык туох игин энергичнай уонна целеустремленный. Онтуката билигин төһө онтон улаатан испитинэ син билбээтигэр баар ол качестволара. Ол иһин оннук Хоһуун Боотур диэн сынабар барсар. Кэргэнин холобур хайдаҕа эйиэхэ? Олоҕум аҥара. Кини курдук истиҥ сыһыаннаах миэхэ таптал диэни көрдөрбүт киһи суох буолла дии. Кини баар буолан мин таптал диэни билбитим. Урут 2009-тан хаалмытын курдук билигин даҕаны тапталбыт уота күүстээх. Чыккай дии. Барыгытыгар инник таптала баҕарабыт диэн онно. Дьэ, мени мен нугза, Алиса мени таптыыбын. Уонна биһиги биһиги кэлэн уһулууккун иһин Николай Матаннаевка бу УС Экспо диэн биһиги доҕотторбутуттан саха быһаҕын бэлэх унуктум баара. Аты үчүгэй. Баһыба барыгытыгар. Арыйан көрүөххүн сөп. Хара быһаҕа этиэхэ аттаах булла дии. Анныктла. Үчүгэй баахаттаах. Махталлых оһуобай. Ыйыргыйын как раз эбит. Ровно курбар ыйынара. Айын. Махтал, баһыба. Шеһевлэти. Билэ, махтал. Чэбэт. Однажды мы с папой гуляли в парке, и его фанат узнал папино лицо, и папа решил с ним сфоткаться. Онно билим тиһэҕэр буллаҕына туох хайы хумааран сөп. Блиц опрос курдук хумааран сөп. Бааргында бэрөҥүн? Аха. Чэ барахха ол курдук буллаҕына бүтэһигин туохтан бырасты көрдөһө дьүкүнэ? Өйдөөп. Бырасты көрдөспөтөн раппат. Так. Ыстакан хампы диэбит. Манна Дьон дьиэтигэр. Дьон дьиэтигэр. О, хас диэбитим. Аны бырасты едам ол хас хампы диэбитим бүттэ. Туох быһыытынан холор бу спортсменнартан аан дойдуга эн санааҕар хаамыы үчүгэй спортсмен кимий? Хаамыы үчүгэй аан дойду диэн да. Любой спорт буолан сөп. Онтон хаамыы элбэх олимпийскай медаллаах Майкл Фелпс булла дии. Онно толуу хүрүк Усейн Болт. Антон хаха эригер эмиэ за всю историю. Аха өрүөр ол бэхтэр булла дии. Оттон именно мин көрүҥ биһи көрүҥмүтүн көрөр була хойбан бискэ булла дии. Онно Николай Дьяконов хаамыы чуулларбыт улуу ойдар. Сөп сүлүкүн таптала дуо эбэтэр бэйбэрикээн иккис чааһа дуо? Бэйбэрикээн иккис чааһа. Туохтан бүтэһигин күлбүккүнүй? Бэһэ оҕуттан күн айы күлэбин. Оҕолорум улахан кыыһым чыабааты күн айы күллэрэр. Дыгын ыллаххына бастакы туох диэн этигиний бэйэҕэр олор? Дыгын ыллын бу кыһыл көмүс үрүҥ көмүс дии кыһыл гыммыт үрүҥ көмүс ол мэдээлэ кэтэн тураҕын бастаатын уонна бэйэҕэр туох диэн тыл этитигиний? Ты это сделал, немного тылбын итистим диэм этэ бэйэҕэр бастаан. Онно махтаным этэ. Дьоннорбор кэргэммэр бэйэм дьоннорбор Топ-3 дыгына кимнээх буолтар диэни быйыл. Бу бэйэҕин эмиэ кэллэххинэ баста 200 арабаппыт просто үс иһигэр олорор уоттар. Дьулус, Артем, Слава, ким, Алексей Воровскай, билин киирэр эдэр да уолаттар күүстээхтэр. Молодец, үчүгэй бырааспыт уолаттар. Оттон бары даҕаны биирдии бэйэлэрин көрүҥнэригэр куһурдаахтар. Үчүгэй кытталлар, молодецтар. Бары күүстээхтэр. Дыгын хэттэ көрүҥүттэн ханнык көрүҥүн уларытыы тигини? Уларытыам этэй да. Оттон мин мин барбаппын буолла. Атын просто бэйэн ханаан. А так мин туу киллэриэм этэ. Ханны именно уларытыам этэ диэн көрүҥ а так мин барар көрүҥүм туох өһөс эй кимнэнэр этэй муннук быаҕа быа илэллэр ди оны киттүттэн киирэн барнар бээлэрин түһэрсэллэр бу оттон он вот ол көрүҥү киллэриэм этэ. Зрелищный баайта. Үчүгэй баайда. Уонна принцип по жизни холобур туох девизтаахыный? Нет границ, есть, есть лишь препятствия диэн бар дии. Ол оннук туһум. Тэһэп, махтал. Махтал тэр Коля ытыс тэһэмэрэхтэхэ. Снято Хайда тэһэнэ? Бүтүй таба. Чүй, чүй батык астаха. Чүй батык. Манны курдук улахан интервью хаанда педахпын была ким ханана. Маннык досконально бартын. Бастыгы улахан интервью була Чүй. Чүй батык тагастым, чүй батык каярым. Хаан тахар диэккин хаҥа эй И можешь сказать пару слов про своего отца? Какой он? Сильный, добрый, хороший, верный. Верный? Да. Көҥүл көт көҥүл Күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин Сахабын тэнэҥ.